Kusog. Lah. Lord! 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 Uy, Lord! Lord! Tama na, Lord! Tama na! Tama na, Lord! Uy! Ha? Tama na, Lord! Uy! Lord, tama na taon! Oh, tara, nahulog. Nagwanan mo kayo na ako. Natangtang na na. Oh, sayang naman, uy. Tama na taon, Lord! Maluoy ka, Lord! Tama na ako. Uy, taon, Lord! Lord, undangan na in taon. Uy! Daghang pa tao sa sulod ba? Daghang pa tao sa sulod. In taon, Lord, na meron sa Provincial Capital of Davao Occidental, no? Prepare na kami para sa flag. And guys, uy, pulbaa, uy. Grabe, oh. Pulba kayo, guys. Grabe ang pangita po, chud. Kusog kayong linog. Nahadlok, may kailangan pa kahit tao sa sulod. Oh. Grabe tao, nang gawas, oh.